Пӑрлӑ теҫҫӗ те ирӗлмест. Канмалли кунсенче Чӑваш Ен кубокӗ иртрӗ. 17 урхамахӑн хӗрӳ тупӑшӑвне Шупашкарти кӳлемӗшре сӑнама май килчӗ. Нормально, нормально, нормально. Держи, брат! Брат, давай! Раҫҫей тулашӗнче анлӑ сарӑлнӑ утсен чупӑвне йывӑр самана хӗстерсе ҫитерсен те Чӑваш Енре пӑчланма паман хастарсем шуҫлак пӑр ҫине теветкеллӗн васкаса тухаҫҫӗ. Пермь, Чӗмпӗр, Тутарстан тӑрӑхӗнчен тата Финлянди ҫӗршывӗнчен килнӗ спортсменсен пӑр хуҫисемпе ӑмӑртма ҫӑмӑл килмерӗ ҫавӑнпах. Эпир яланах хатӗр килме, любое соревнование кайма хатӗр. Ҫавӑнпа лашасене тытатпӑр эпир. Пурте лашаран килет. Эпир уже хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, не первый раз. Все, хӑрамастпӑр. Мотор чӗреллӗ урхамахсене сӗлӗ ҫиекеннисем улӑштарсан кӳлемӗш халӑхпа лӑк тулчӗ. Пӑхса тӑма аван та, ӑмӑртма ытлах мар. 700 метрпа танлашакан ҫаврӑма иккӗ хутласа пуринчен малта тухакан Акцент ятлӑ урхамах хуҫи ҫакна лайӑх ӑнланать. Пилӗк лаша чупатпӑр. Унта мӗнле каламалла? Хӑруш тата хӑрушрах. Опасно пулать. Кубня, Водевиль, Лафит, Ливерпуль, Лок ячӗсене кура кӑмӑлӗ. Ҫӗнтерӳ хӑйӑвне татма вара кӑмӑлтан ытла маларах хатӗрленни кирлӗ. Унсӑрӑн йӗплӗ такансем те пулӑшас ҫук. Ҫавӑнпа чи пысӑк парнене Помпей учӗпе Патӑрьел районне тиесе кайнӑ Фенил Зимдиханов ҫӗнтерӳпе ҫырлахса ларас ҫук. Ҫулла черетлӗ ӑмӑрту иртмелле.